Hello, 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 hello. Zina langa ndine Sam Mavita. Musiku la lero ndakubweretserani pulogalamu Mbambande. Yes, ndikutchula kuti pulogalamu Mbambande chifukwa chiyambire sitinachitepo pulogalamu ngati imeneyi, ndipo lero kukhala koyamba tili anthu okondwera kwambiri. Musiku la lero tikufuna tikuwuzeni mbiri ya munthu amene ndi wandakatulo, ameneyu zina lake ndi Raphael Sitima. Raphael Sitima anabadwa m'muzi mwa Naluwade, kumene kuku ndi kwa T.A. Mabuka m'boma lija la Mulanje. Ndipo Raphael Sitima ameneyi anabadwa pa 7 May mchaka cha 1980, ndipo anabadwa mu banja limene makolo ake anali a Catholic. Kungolankhulapo mwachidule, amene iye anakulira mu chipembedzo chimene chichi cha Katolika kuchokera mu nthawi imene anali mwana kufikira mu nthawi imene anapanga chisankho chotuluka mpingo umenewu wa Katolika. Raphael Sitima anabadwa mu banja la ana 6, amene wawa ndi amuna 4, akazi 2 amene alipo panopa. Ndipo mu chaka cha 1992 Raphael Sitima adaluza mayi ake, ndipo mu chaka patangodusa zaka ziwiri mu 1995 Raphael Sitima iso analuza bambo ake. Ndipo mu chaka chimene ankaluza mayi ake ndikuti Raphael Sitima ali standard 1, ndipo nthawi imene ankaluza bambo ake Raphael Sitima ali standard 4. Umomo ndi mmene moyo wake, umwana wake, background yake ilili. So ndifuna ndikufotokozeni kuti pamene anali mwana, mayi ake, makolo ake amwalira, adali azilongo wake amene adali akulu kuposera iyeyo mu usinkhu, komanso azichimwene ake ndi amene amulera, ndi amene iyeyo kwa iye amaona ngati ndi mayi ake, ndipo ankawatchula ndithu kuti, ndipo mpaka na pano pamawatchula kuti amayiye azilongo akeyo, komano si mayi ake, ndi azilongo ake. Mukuonerayi ndi Sam Mavita TV. Please subscribe. Tiyeni tione mbiri ya maphunziro ake. Raphael Sitima monga mwana wina aliyense anayamba standard 1 yake mchaka cha 1992, ndipo nthawi imeneyi ankaphunzira pa Bango Primary School. Pa Bango Primary pamenepa adakhalapo standard 1 ndi standard 2 yokha, pamene standard 3 ndi standard 6 anakaphunzira pa Chigombe, kumene kuku ndi kumuzi kwawo, sukulu imene ili mmuzi mwawo mwa Naluwade. Kumene kuku sukulu imene amayitchula kuti Chigombe, ndi adakaphunzira ku Chigombe kumene kuku. Kuchokera standard 7 ndi 8 adakaphunzira pa Siloni Primary School, kumene kuku ku Siloni ndi kumene adakalembanso mayeso ake aja a standard 8, amene anamusankhira ku Mulanje Secondary School mayeso a standard 8 atatuluka. Mchaka cha 2000, chaka cha 2000 anamusankhira ku Mulanje Secondary School. Mchaka cha 2000, yes, that was in 2000, adamusankhira ku Mulanje Secondary School kumene ankapanga maphunziro ake aku secondary, ndipo kumene kuko ndi ku Mulanje Secondary School. Ndipo adamusankhira ku Mulanje Secondary School analemba mayeso ake mchaka cha 2004. Pamenepa padusa zaka zinayi. Mchaka cha 2004 analemba mayeso, ndipo mayeso aja atatuluka anamchita disqualify. Atamchita disqualify, analipo yekhayo basi amene anachitidwa disqualify ndi amanebo. Ndipo mu chaka cha 2005 analembanso, zikuoneka kuti zinamuthekera bwino ndithu, moti mayeso atatuluka, pogwiritsa ntchito certificate yake imene anapeza mchaka cha 2005 adalembera za HSA kuchokera ndipo anagwira kumene kuku ngati HSA mchaka cha 2006 kukafika chaka cha 2011 imene anali HSA. Ntchito imeneyi amagwirira kumulanje komweko. Komano ngakhale anali HSA, ntchito imeneyi sanali mayitanidwe ake kwenikweni, chifukwa mu chaka cha 2007, nthawi imene nkuti atangogwira chaka chimodzi, chaka choyambirira chake chimodzi ku HSA kuja, anapita pa Namphongo Center kumenekoko ndi ku Mulanje komweko, chakwa Namphongo uko. Pamene anali kwa Namphongo mu 2007, Raphael Sitima adalembera nawo za Malawi Health Science, ndipo Malawi Health Science anamtenga ndipo adakaphunzira kumeneko ku sukulu zimene zizi chaka cha 2007 ndi chaka cha 2008. Komano china chake chidachitika, anamuwida. Mukukumbukira paja ndakuwuzani kuti anachita disqualify mayeso ake a MANEB, komanso apapa tikuonanso akuwididwa ku Malawi Health Science mu 2008 mmene momo. Ndeno kuchokera mu chaka cha 2008 anagwira ntchito 2008, 2009, 2010, 2011 analembera nawo za St Luke's kumene kuku ndi kuzomba, za nurse and midwife, ndipo mosakhalisa anamtenga. Mu 2011 anakaphunzira kumene ku St Luke's mu 2011 mpaka 2015, mmene mu March 2015 anayamba kugwira ntchito pa Mulanje Hospital. Yes, amene papa amagwira ntchito ku Mulanje Hospital ngati zamba za nurse and midwife. Ndeno kumene kuku ndi kumene akugwira ntchito mpaka na lero lino pamene tikulankhula panopa. Raphael Sitima amagwira ntchito pa Mulanje Hospital. Taona mmene Raphael Sitima anabadwira, taona maphunziro ake kuti kodi anayenda motani. Tsopano yafika nthawi imene ndikufuna kukupasirani part yokoma kwambiri. Yes, part yokhuzana ndi poetry yake. Kodi kulakatuli Raphael Sitima anaonekera liti? Nanga Raphael Sitima kwenikweni kulakatuli ndi ndani? Amadziwika motani? Tiye tikhale limodzi. Kalekale mu chaka cha 1994, Raphael Sitima ali pa Chigombe kumene kuku ndi kwa Naluwade, ali standard 3, Raphael Sitima adayamba ulakatuli. Chimene chidamuchititsa kuti mkulu ameneyo ayambe ulakatuli ndi chakuti poyamba pankachitika pologalamu ya Nzeru Nkupangwa, yes, pa MBC, ndipo ankapanga sewero. Nzeru Nkupangwayo ankapanga sewero, komano asanayambe sewero nthawi zonse ankayika kaye ndakatulo imodzi pa tsiku limene lolo. Ndipo anthu amene ndakatulo zawo zinkakonda kuseweredwa ndi anthu ngati china Gospel Kazako, Laurent Namalaka, Innocent Kaneneni, komanso ndi alakatuli ena ambiri. So ali standard 3 anayamba kulemba ndakatulo, ndipo ndakatulo yake yoyambirira kulemba inali anali tsiku limene anthu ankasekera sukulu. Mukukumbukira inuyo kalekale, zasika zimene zizi ma 2008 mu, koma kuchokera 2008 kumasesereka m'musi umu, tsiku losekera kunkakhala magule osiyanasiyana. Yes, anthu ankachitano zisudzo zosiyanasiyana, ena magule amakolo, ena ndakatulo, ena nkhani zopeka. Ndeno Raphael Sitima anabwera ndi ndakatulo yake imene analakatula ndakatulo kuti tsiku lija lakwana. Anthu kumphatikizapo mafumu atamvera ndakatulo yakeyi anali osangalala kwambiri, komanso anaona kuti Raphael Sitima si mwana wamba, ali ndi luso, ndipo anthu anampasa mphatso zosiyanasiyana komanso anamulimbikitsa. Standard 7 ali pa Siloni, kunali tsiku la chamachi kuti tsiku la zamaphunziro, tsiku la zamaphunziro, National Day of Education. Tsiku limene lijalo Raphael Sitima adalakatula ndakatulo. Nthawi imeneyo ankalimbana kwambiri ndi za AIDS, nkhani zokhuzana ndi za AIDS. Ndeno Raphael Sitima adalakatula ndakatulo imene kumapeto kwake kwa mpikisano umenewowo anawina mphoto. Anawina chifukwa cha ndakatulo yake imene analakatula kuti zokhuzana ndi AIDS. Okay. Ali pa Silone pomwe paja, standard 7, after kuwina award imeneyi yapa district level, ali pa Silone, kunazabwera a MASAF kuzapereka nyumba yophunziriramo, mabloko amene wawo akuti anaziphunziriramo. Ndeno a head apa sukulupo komanso anthu anamuchita support ndithu a Rafael Sitima, ukuyenekana upange poem yokuti alendo amene wawo aziwe kuti ifeyo tatani kodi, ifeyo tasangalala kwambiri ndi mphaso imene atipasa. So Rafael Sitima analembanso ndakatulo yabwino kwambiri imene anawayamikira a MASAF amene wawo popereka masukulu. Izizi zinapereka chikoka, zinachulusa nambala ya anthu omuziwa Rafael Sitima, chifukwa chakuti a MASAF amene wawaso tu anapita ndi mbiri yabwino kwambiri poona munthu akulakatula ndakatulo, koma ndi kamwana kakang'ono ndithu, koma kulakatula ndakatulo yabwino kwambiri. So wachoka kumene kukuku ku primary, wapita ku secondary, pa Mulanje Secondary School. Mu second week, amene wawo anthu ameneyo nkuti ali mabongwe. So mu second week yake ya form 1, kunabwera anthu ena ankapereka mattress pa sukulupo, ankapereka mattress. Ndi Rafael Sitima analakatulanso ndakatulo yowathokoza. Muonesese pachakuti analakatula ali standard 3, ali standard 7 kuwina mphoto, ndikuzabweranso a MASAF nkuzalakatulira, ndikuzapita kumulanjeku anthu ozapereka mattress, Rafaelonso ndikulakatula. Izizi zidampangisa Rafael Sitima kukhala ngati wamera mapiko, kukhala ngati mtengo wautali amene aliyense azitani, aziona, chifukwa amene anabwera kuzapereka matresiwa si anali anthu apasukulu pomwepo, kapena sanali anthu okuti amamuziwa Rafael kuchokera kale ayi, anali anthu okuti achokera madera ena. Ndiyeno anazabwera nkuzatani, anazabwera ndikuzapereka mattress. Rafael Sitima analimbikitsidwa koopsa. Ali form 3, kunazabwera MASAF kuzamtenga kupita naye ku Mangochi. Kumeneko analakatula pamaso pa akuluakulu, pamaso akuluakulu ndithu ngati Bakili komanso president wa dziko la Tanzania. Mu nthawi imeneyoyo Rafael Sitima adalakatula pamaso pake. Zitatero zimene zizi, Rafael Sitima anapasidwa mphoto yayikulu kwambiri. Anthunso anamuyamikira kwambiri. A MASAF amene wasadawachitise manyazi. Sadawachitise manyazi ayi ndithu. Khoza kuona kuti anali ndithu anatenga munthu woyenerera amene analakatula zinthu zokongola kwambiri pamaso pa president. Mukuziwa ino sangangotenga wina aliyense kuti no, teno mukalakatule pamaso pa president, ayi ndithu. Adatengano ndithu mwana wa sukulu wabwino, komanso nthawi imeneyoyo adapanga ndakatulo yabwino imene zinapangisa kuti Rafael Sitima mpakana apasidwe mphaso, asupidwe mphaso ndi anthu osiyanasiyana. So zitatero izizi, secondary wapanga, wayamba ntchito. Tibwerere mbuyo pang'ono. Ali ku sukulu siku lina, pa Chitakale, amene mmadziwa pa Kumulanje, munafika Kumulanje pali Chitakale. After Chitakale, ndi kumene pali Chitakale kumwe paja ndi pamenenso pali Mulanje Secondary School. Rafael Sitima anazamva kulengezesa kwa galimoto ina nthawi ina yake, anazathamanga ndikupita kumene kuchako ndikupeza kuti amene akulengezesa uja ndi mkulu amene Oble Nazombe, amene ankapangisa programu ya Patsinde nthawi imeneyo pa Joy Radio. Then Rafael Sitima anali mchigulugulu ndithu, koma anayesesa kukafika mbalimbali mwa galimoto imene Oble Nazombe ankalengezesa uthenga okhuzana ndi katundu amene ankachemerera mu nthawi imeneyo. Then anazapezekano kuti pamene ankasika pa galimoto, Rafael Sitima ndithu ananyindira mpaka wamulankhula Molen Nazombe ameneyi. Ndipo Molen Nazombe atamfunsa adamuza, ine ndimalakatula ndakatulo, ndine wophunzira wakuti wakuti chanchani. Ndeno anatenga kanotebook kake ndikungolemba zina lake Rafael Sitima. Loweruka losatira lake, loweruka, Molen Nazombe pamene ankapanga programu, adatchula ndithu, ndikupereka moni kwa Rafael Sitima kumulanje. Nthawi imenenso nkuti Rafael Sitima ali ndi azinzake akumvera ndakatulo. Ichichi chinampasanso courage yoopsa, komanso ananyadira kwambiri kuti zina lake lamveka koyamba pa wireless. Komanso pa programu ya ndakatulo. So kuti azipezeka kuti waziwidwano ku ziko la Malawi, liyambe kunziwa kuti kuli Raphael Sitima. Panali siku lina limene Joseph Madzedze anali pa radio nkumacheza ndithu ndi muulusi wina pa radio okhuzana ndi ndakatulo. Ndipo Joseph Madzedze anasiya namba yake kwa onse amene angandifune, namba yanga ndiyi. Pamene anapereka namba, Raphael Sitima anali akumvera ndithu, anali akumvera programu ya ndakatulo. Raphael Sitima anakopera namba ya Joseph Madzedze. Atakopera namba ya Joseph Madzedze, anayamba kumacheza, kumuimbira foni, kumulembera meseji: "Akulu, muli bwanji? Chani? Inenso ndimalakatula, ndine mlakatuli." Ndeno ku show ina Joseph Madzedze anazamuimbira foni Raphael Sitima: "Tikakhala ndi show kulilongwe, ngati ungakwanise kubwera, ubwere, koma ndalama yako, transport uzagwiritsa ntchito yako." Raphael Sitima, monga mwa nthawi zonse, anakonzeka ndi kunyamuka kupita kutiko kodi? Kunyamuka kupita kumene kuchako. Ndisankhulenso kuti mwa nthawi zonse, fa apa pakanali koyamba, komano pa siku limene lili ananyamuka ndithu ndi transport yake, anapita ku Lilongwe. Kumene adapita ku Lilongwe kuja, pakhomonso anakalipira ndithu ndi ndalamaso ya mthumba mwake. Atalipira ndalama ya mthumba mwake, anapasidwa mwayi kuti alakatule. Ndi siku loyamba pa stage imene analakatula ndakatulo ija amayitchula kuti "Chala Changa". Komanso analakatula ndakatulo ya Chilomwe ndi ndakatulonso zina zambiri. Analakatula siku limene ngati kalambula bwalo. Komano ngakhale atalakatula ngati kalambula bwalo, maorganizers a show komanso anthu amene anazabwera kuzaonerera anachita spot kuti Raphael Sitima ali ndi luso. Ndipo kuchokera siku limene lolo, ndakatulo yake ya "Chala Changa" inayamba kumveka kwambiri m'marediyo osiyanasiyana. Izizi potengera ndi zimenenso zinachitika ku zisankho za mchaka chimene chacho 2014, zinapereka kwambiri chikoka kwa anthu kuti ayambe kumudziwa bwinobwino Rafael. Komano ingakhale kuti Rafael Sitimayi anali osadziwika kwambiri mu nthawi imeneyi, madera akumulanje anali akusewera ndakatulo za mkulu ameneyi. Osangotinso Mulanje, koma madera ozungulira ndithu, Mulanje, Thyolo, Phalombe, Chiradzulu, Blantyre, anthu mwapo ndi apo ankakwanisa kumvera ndakatulo za Rafael Sitima, chifukwa nthawi imene nkuti anali ataziponya m'marediyo osiyanasiyana amene ankachititsa mapulogalamu a ndakatulo mu nthawiyo. Albamu yake yoyambirira anatulutsa mchaka cha 2011, imene iye amayitchula kuti "Kalata kwa Jairos". Imene iyi pamapeto pake mchaka cha 2018 chija tinazaona ndithu DVD imene nalakatula "Kalata kwa Jairos". Komanso mu 2014, mu 2014, patangodutsa kanthawi kochepa kwambiri ndithu, anatulutsanso ndakatulo zina zomvera, imeneyi mutu wake akatchula kuti "Chala Changa". Ambiri ndithu ndakatulo imene timayidziwa kwambiri, timachita celebrate, ndi ndakatulo yopambana kwambiri imene timamvera ndithu mwa nthawi ndi nthawi, "Chala Changa". Mu 2018 adapanga double launch. Chimene chidachitika nchokuti adatulutsa Mfiti za Mfiti, zomvera ndakatulo zimene zizi, albamu ya Mfiti za Mfiti. Komanso anatulutsa ndakatulo ya zoonera zimene title yake zidali "Chala Changa". Inali DVD imeneyi. So inali double launch, amachita launch Mfiti za Mfiti, komanso amachita launch "Chala Changa" DVD. So Rafael Sitima amadziwika kwambiri pa nkhani yokhuzana ndi kavalidwe kake. Ali unique, kavalidwe kake ndi kake, imene kumapeto kwake tiona kuti paliso alakatuli ena ngati Shamim Bwanali komanso Geoffrey Kang'ombe, mongopereka chitsanzo, anayambanso kumavala ngati iyeyo, mofanizira ngati iyeyo. Komabe inu mmaziwa kuti nthawi zonse basi oyambisa ndi oyambisa, zikhale kuti ino akupanga motani, pamakhala kuti amabwera ndi matechnique osiyanasiyana. So mkulu uyuyu Rafael Sitima alibe kuzolowereka, chifukwa show iyi ukampeza wavala zina, show ina ukampeza wavala zina, show ina ukampeza wavala zina. Alibe kutani kodi? Alibe kuzolowereka. Tonse tikukumbukira mmene tinazapitapo ku Lake Festival, Rafael Sitima analakatula ndithu atavala kabudula osambira komanso opanda malaya. Tidaona zimene zidachitika. Malo osiyanasiyana amavalanso mosiyanasiyana. So ameneyoyo ndi Raphael Sitima. So iyeyi Raphael Sitima anapasidwa nickname yoti Stage Master. Iyi ndithu anthu ambiri amamuziwa, Stage Master, Stage Master, Stage Master. Amene itu anampasa zina limene lili ndi alakatuli azinzake, poona kuti Raphael Sitima akakwera pa stage amakhala ndi chikoka chake chake. Anthu ndithu amakhala ndi chikoka chake chake. Moyang'aneno ma videos ake pa Facebook kaya pa YouTube, muona ma videos osiyanasiyana. Ngati inonse munaonepo ma videos ena aliwonse okhuza ndi Raphael Sitima ya, mukhoza kupita mmwambamo pa ma videos, pa channel chomwechi, pa ma videos mupezapo kuti ino pali ma video osiyanasiyana kwambiri a Raphael Sitima, ena akuvina, Raphael Sitima izi, Raphael Sitima izo, komanso andakatulo zake tachita upload pa channel chathu chomwechi ndithu. Imeneyoyo ndeno ndi mbiri ya Raphael Sitima. Taona za ndakatulo zake, taona nkhani ya sukulu yake, chasala chimodzi. Guess what? Moyo wake wa banja. Raphael Sitima nkhani zake za banja sazikamba kwenikweni, komano ifeyo a Sam Mavita tinayesesa kufukula mbiri yake ya kaswiri wa ndakatulo ameneyi, ndipo tinapeza kuti Raphael Sitima anakwatirapo kawiri konse, ndipo mkulu ameneyuyu ali ndi ana awiri amene ndi ana amene amaziwika. Amene woyamba ndi Nisi, wachiwiri ndi Junior, amene zina lakenso ndi Raphael Sitima, ndiye panopa anthu adakamwitana kuti Junior. Amene ndi Raphael Sitima Junior. Panopa ali ndi mkazi amene ndi wakumulanje komweko, amene newspaper ina idazalemba nkhani yokhuzana ndi mmene anakumanirana. Anakumana ndithu, nkhani ya muzayiwerenge ndithu, muzafase bwino, muzayiwerenga, ndi nkhani yosangalatsa kwambiri. Mkazi amene amakhala nayo mpaka na panopa. Raphael Sitima amakana kuonesa mkazi wake kugulu. Chifukwa chimene iye amachitira izi, amalankhula kuti akamapita kugulu nthawi zambiri amapita kuntchito, ngati kulakatuli amapita ndithu kuntchito, ndeno kuntchito supita ndi banja. Komano lucky enough takwanisa kuno kumchita spot malo angapo ali ndi mkazi wake, komanso akakhala kuti sali mu zokhuza ndi ndakatulo, malo ngati kukwati, mkazi wake amapitako. Amene Raphael Sitima amatha kutenga mkazi wake kupita naye ku show, koma anthu ambiri osadziwa kuti ameneyi ndi Madam Sitima. So msiku la lero, chithunzi chimene mukuchiona pansichi ndi cha mkazi wake imene ndi Raphael Sitima, komanso ndi mbali ina mkazi wake m'matisheti achanene pa chikondi. Raphael Sitima panopa watulutsa ndakatulo imene yakuitchula kuti Kwathu. Ndakatulo imeneyi wachita feature oyimba Rashley, komanso tinaonaponso mbuyo muja anachita feature Blaze, ndakatulo ija imene amati Chanene pa Mchikondi. Ndeno mukhoza kuona kuti Raphael Sitima kalakatulidwe kake wachoka mmene anthu amalakatulira uku, wabweranso ndi kalakatulidwe kake mmene akupanga kuti nyimbo ndi ndakatulo zakumana pamodzi. Musangotenga background ya anthu ena nkuphatikiza yaya kuti Raphael Sitima wapanga zake. So tinaonapo mbuyomu pamene Raphael Sitima anayamba project yake, panalinso mlakatuli otchuka amenenso adafunanso kuyamba project ngati yomweyi. Ndeno sitikudziwa kuti zikhalano motani, komano Raphael Sitima ndi amene anayiyambisa programu iyi, kuyayilankhulira pa social media, anthu amulimbikisa, ndenso taonanso iye yemweyinso akubweranso kukhala oyambirira. So Raphael Sitima amakondedwa kwambiri kumulanje, alinso ndi anthu ochuluka kwambiri amene amamusatira, ena amene aphunzira nawo sukulu limodzi, ena amene akulira limodzi, komano onse amamkonda Raphael Sitima. Yes, programu yathu timalizire pamenepa, chifukwa project yathu idathera pamenepa mu nthawi imene tinkasakasaka mbiri ya Raphael Sitima. Ngati musiku la lero takuwuzani chinthu chimene ndikoyamba kuchimva chokhuza ndi Raphael Sitima, yes, like this video. Yes, give us a like, give us a like. Yes, give us a like. Yes, ngati ndikoyamba, tikupemphani kuti muchite subscribe this video. Mukachita subscribe, muchite hit notification bell. Yes, muchite like this video komanso muwagawira anzanu, muchite share this video magroup amene muli nawo, ma contacts amene muli nawo. Yes, aziwenso kuti kodi Raphael Sitima mbiri yake ndiyotani, moyo wake ngotani, kufikira siku lina limene ndizabwerenso ndi programu ina yangati yomweyi kapena ina inzake. Ndikungoti mukhale ndi siku lopambana. Musayiwale kuchita subscribe, musayiwale kuchita like, musayiwale kuchita share, musayiwale kuchita hit notification bell kuti siku linanso tikazaponya video muzalandire notification kuti taponya video. Zina langa ndine Sam Mavita limodzi ndi a Mavitan Group, tikuti bye just for now.